sana. Ndio ngangwe. Na kwa rusi Bruno abigete kuruka. Bruno na abigete kuruka na kwa rusi. Bruno ningi. Pound na abigete kali nyumba. Pound na abigete sturi kura na kwa rusi. Eyinto ntego komnyekika baka sengwe sibyo soro. Ntabi kusina kwa rusi ngaye bimbe bango nere mbwate nero. Sando chika wonge we pound. Ngoe pound nandaki. Oko ndusike nganyende ko pound yosoro. Nkonyoru unde kusina rata ko kuya ucha. Nganga yes betiko chisai. Sando nge pound ye yo sina re. Chai kwanyu, Enagenda na tore chai mugondo na sunyunta machani na korose. Yani arwa chikura machani. Akinya saule. Kiwate tengende kokora. Yani, wana okagete jenya chai ngoro jibe saka buchita bwa tikasi kwa chiko ko kone. Ose pound ndanya bwa tikasi to kura buri no buri. Ngosari ole tika, ngosari ole. Aro no yo jweri sire tonge pound ngenda singo chiko. Ene lisere tuna nanyora 20 nabo nenda kora. Ase ngina bege testu ngoro ngi. Kosa oso kwaru kan to bwati. Kose timbwati ni kero ko muntu nago taita bwati na atwara ni gasi na bwati na. Machani bana. Tando ngwenga chini ni mate. Nagora machani. Ni mate no bsete jibase chingo tana tika chichenje ka okoira. Tani nagora machani tena nagore sabunero ntete ko isibiri. Tinde isibiko moisoni. Ora to nchiko ro mutumona. Manyete ke sare, tali pope. Bono ngonsere riole me pango na bwate yons. Bono gonga kingo kwa. Me pango kwa bwate na 20 yo yisene rero mate ndari kisire na moja. Bono zina. Masi yekira. Nkyo bange to pound yo ko ndetera igoro mono nero kwa bangirite Christmas. Bono reka ko kombodia mangana Christmas ro jinge pound nenke sana. To manye tiko sene rana ko chira sinta kito ko genda boni. Kwari ko chiro chikorete kitoko chakoli. Nari kwa se Christmas. Christmas ko sene ritukubu na elinde yons. Nanda mangana yo kombodi ko Christmas ibine bintu bya bana. Abana nabo tokoroze de manda suba ko ruchianga ba ko rugoze ne bigoroto ayino muntu omonene agwetere bintu bya Christmas. Christmas yeso ko iboru. Talia yo ko iboru. Nande no go no takorero yanga ba ko iboru. Ngoko tebi na Christmas na ateta mandasi. Nkyo tagete. Igonje tingo chenji yange ye 25 yeri nchengende kanisa kuna abande. Bono tingo chenji no bikoroto soro. Kwana ko chie kanisa ku 25 yeri go cha kande kanisa. Nalinda ite kwenda. Nani ninta ite na chenji kuri konya koru esikuma ne chinderema ndali enyama. Toro chibuno tana ko gende kanisa bantu mbamanye tiko se yange ne rubwate go se ne rubwate ye sabali. Abantu mbamanye tiko no gende kanisa ritu keri ba kakanenyi kwanza tatuchore gati ande yangere buya. Kanisa ngo soko ndo sasi mengo kali ko korigere. Soro nabo kwacha gitega nando mwakoli nando okebasha tokore tikende Christmas. Kwanza tikato minyori, tikato minyori. Kwacha gitego soro. Gesara tikato minyori. Tikato mira go chiaso mwakoli ka. Tingo irana na kiyosi na restart kina chechi kana kwacha gitego. Ogwesi chimambi yote korunda. Mayo korunda. Mayo chianga chingomara macho mato tikarega. Chekende kiyora antevio soro. To buga sai no mwakoli. Na koremereirie miaka 3 sai na koremereirie miaka 3 sai na ndikende kiyora antevi. Otolemerera neti. Christmas ndie nyama na ndikende kia. Ndikori sukuma yaya, tindikori sukuma. Gesaro bongo bongo kora bure gas. Obu na ubotari kokora. Bongo bongo kora bure gas. Osacha kio kuimuka kora yombachi komboli 20 bob. 20 shillings. Otabuka 20 ejo. Toko sinyuka soka. Toko sinyuka kora bono ni kanga inkunga ki. Tori kokora tori ne piki piki. Ngaki aro tambo, otachomboli ngake sare ngai kwaru se sabni ega nesbe. Nakio tachomboli. Bono ngusi na no muntu omone na bora sangi kwa kora ngenda ndega kwa nyore jibesa. Na kora ngenda ndare. Tikangota ina de kwasi binte bikonta biore Christmas. Umadera time na bukwa kora tega ngenda ngarare chere. Egoki, usunando nyote kwego kioro na popo egoki. To ndagere to tume omuntu uyo mobe nando kwa kwa manya no toti kwari go sabo tete kwenda kuiba. Wani wakore. Nando kondo kongo bya kwa gere. Chati yako sukuma. To sukuma te. Gesaro manye te tonge chibu besa. Wendu bi ali nanyu, endu amachani ali nanyu. Tali ate na mobile to. Tikamangana ye Christmas. Christmas bakandi na Christmas ne kia bana, litukonkonyora bana skoga. Litukonkonyora bana skoga tinkoga nyomboli. Tonko nyomboli mangana mandasi ne chianga. Ano monto monene. Jatata tingo chako kali we bintu ka konga presa busa. Jatata monto. Kio ngare teri mambiga. Rora sengo spe. Mosacha ki o expose mokaya. Abantu bagotenga ko masaku mengo esi. Igabo mutagokora. Yakora da jis dori chitare ngo na. Ebetege yo soro. Togo tunoe maro go nyoso makege baf. Yakora da. Koruna begete biorini. Na yo gosha kabisa gwate no musacha gwesi bikwasoka. Togo soka. Ono nkyo kuogera. Togo soka. Ya no tete non babo yondi bago chama ikabanya kulire ngoringe saro gwesi mai. Bakako soka gwesi. Sawa na igure. Usina bongo chakora. Igure ngento kila bongo chakora ki. Ndo nango ne bafu manya gwesi bikomboli chi 20 yosokere. Ai. Gesara tiga go. Na bokorosa. Na bokorosa moni njetindo seti. Nki wako ndokorosa. Tindo seti. Nki wako ndokorosa. Muntu bakango genda chari goro yao. Nande bado.
Keme kona sina na go chindorere pound nyo ko bwate ngenda. Nde serious by the way. Nde hai tata nde serious. Omuntu naroro rure ngumbu. Ko boli chiku. Ah. Tikatata ko nyoko bono krike ndayo ko siere. Ko boli chikura. Ndika kanda ndenda to na mabati ngakera nindo ndike metemene na katalinga ne bijuku nie chitoro. 20 yare ta mabati. Omate ko takire 20 yo gende go ikia soko nyora chibese chinyinga na gwa kesa. Wano muntu narurure ngumbu kucha kubuli bukaba na ule ga county. Aturangiritia abantu tugachorana tugachoru tondo tutegerera mangana ani mate no muntu muyango na bakuru kende gerongo chegana tubangira ni binde byo nyakumbori bye Christmas yakirende mono tonyore bintu kiamana na bintu bune magendero nje kwa planet next year utagira January ga tondo tugoro to kombo disime gonde saine buyega ibintu by'ibintu by'amana turakwanira taringa neki by'amana eyu January rero chitariki chia rero ni chinga na ne chitariki chia January ni chinga usoro kwa igure iko bano tutengo yari chibasa tori Ntoli koli. Ndara rero mapiti mboka anga yaro gocha kwere chibese icho. To boka akanda ndagira yakawaida te kuborero. Ndagira yakawaida te kubora. Na ndo manyite na hati kuchaka kutwara use tipia influence yekuru. Bono kyo kongera pressure. Omuntu mumenyete ne. Pressure nayo kongichira ke shetani. Okongichira ni tondo ka shetani na enderende kwa ramangano gotumeka. Ngwesi binarenge kwanda narenge ekyo. Sawa no ndare pound. Ngoro ndire yani ni sister ti ngoro ndire pound nche. Kesar tata. Kaina iba kurushi besa sai. Nyambe nganyite mate gari to tumie to akane 2020 to ikigwa sto gochi. Chaka na magoro. Ono ke saringi ko kora bono. Osoro na rosire ngoncha ndoro mutu. Awo kora iko ketenga ebinto biko tu egwemete igoro. Okonyero ke pound nenka sana lakini pound ye na nande. Mbona go kora so tulie. Ko cherande pound ya nero. No idea how that one goes. Ngakwatia suku kubono ya bere yange. Na Munyore koleta mabuta abanyamwaka bose moikenka. Nabagwato bachasi ninigo lakini ntoko maete wanenga ke Yesu kuyabeire kaki tokore ruchianga alafu na abageni bali mogoja mochinama amasia mandasi na amafuta alafu na esukari ese ngenchuntunga gaiga etokorosere kwa mandasi ichire getonga eyunere sukuku Yeah, my fans wetu wa Ndizi TV. Tobakire mbuyamono bari tole moyo tuguche okoro mwaka tugonyako saba munganjengo basaba manyako bakimo kugendera ko ebipindi byetokera bigocha kira rituko nande bali botara subscribe tafadhali mo subscribe baso bonge nande sukukweye nikabata magana mange esukukweye nebwate liomana nebwata kogechana twari ko basabira kosenjo mainari ko basabira Christmas ekia nande mwanchane nande musange Kobe bali mogocha ku Nairobi bali bagocha ku ruchinse chiri chinde kikimoranje mwacha rero no boto irende na intu mwanya kwa bana baitu banya gochesere kenyoro ende bali baino baro bagocha banya gochesera chito yecho mate ngakira roko nyoro mwana ochirega ororega chuchu ne toy obwatirega okengentire ende mwanyora rero mwacha na kende iga mogototiga botre ne mwacha renda agereria karo mwiranire twanyora kende rendo tokorigo chimutu akirende gosesu kukwengia Kada njenda abateresi ogotera na ndimumbu atesi Tare 25 rituko yeze iburetwe Tare 25 rituko yeze iburetwe Tare rabuno konyara rituko yeze iburetwe Tare rabuno konyara rituko yeze iburetwe Ekiriri atokora sana
tarehe 25 Tarehe 25 tukoye seregurete. Tarehe 25 tarehe 25 tukoye seregurete. Numero 7. Haya. Mashabiki wa Dizzy TV ndo cia subore tuko bakirambia mona se support moto ile miaka 3 bono. Na ande bure Christmas kego chigo ikaiga tuko bawishe linga mutware Christmas ikia no mwako moyo motoererwa. Ragira no konyara lakini make sure nga wetigairi 2021 we believe it will be a better year. So, 2021. Merry Christmas and a happy Noria. Year. Happy Noria.